Langpher constituency kaparlo jilang so hawaralong barikaterona rongalong rongasar barikaterona hemalong ingdeng kithom kechok mate wopong kithom kechok haja ke kanpon Kardom pini ni alkenis kar benglong thanpon de bang puthari sabilong tuan non betang ton penari ponitha Pirthia thak akhai tin ta methang aronatang keklem kedam apor dorep sonsi karbia khaita khai kang thim lapen keklem kedam apor chichini hako penta karbia khai aronatang penke thang achik lo henlo ningkan arjon pen ke chengsi achik lolo lasi karbia khayan ke thang niphai isilote aningkan wangta ningkan kimi hokponsi talon pon bomlo pening le thota choki hola waibrong pia rong along setami rong esi arat chingrum si phongpli aphong karbi sengkan kimi talon pon ada porphai trok apor langki sojun pruipen porphai trok si apor karlitang atum chikimo asai dengpon ada porphai ner kemalom rong isiang bong ason kapathu cepate padupon kapathu ang bong pen kekat kaching bai long jump high jump sonsuri kachiu san kabadi cricket football hai hui pathupon anerno porphai si malom pen rat amai pi ingni ason alam chathan chimun si mai judet pen anchorap pruisi mesen me et pen karbi sengkan ki mi katalon pajutpon choki hola pen philip tiso luti ki mi news karbi anglong Duka via channel pan dia person panta itu ni orang pi ni kan ki mi talon long nang ke hum dia pot apa sini ni rong sar la pen ka duka via pen stana ke pan dia panta suruh la halon itu ining kar bining kan ki mi talon indeng pi an ki chok lo asi ning kan sek pen itu makar bi ning kan ki mi along itu rong rupen anutin pen itu tangka maha cirung si asuningkan kini kita long ani tum risumar do ka mi kan mitro benta boli pon la sila so ingkan kini kita lon along ni tum udap porphai trok apor pen itu dak itu wiwerong pierong rong chukin cengsi rong asar wiwerong pipen cenglok ado ka we kali tang tu panten tim cikimo program dengpot la pen la so phi di tum osomar ibi kiti atum pan kekat kacibai penceng lok ke pathua mustanin tum paman pon lo la pensi ni tum la so ke klema bangke ini peningkan pian ge chok lo la si la sorong ningkan sekpen ning ci parong ani la son si ditung hok pon si ado ka ge anta nikan anta ni tum la son si klem pon bang pon do asike bang jilang ani anta ni tum la son nikan kimi ke talon ponji asi nili ge si ke chinu ge kangtung ke lo pen lo itu makar biningkan kimi ke talon long itu morong wirong pirong dek rong pin arong sitami ningkan kimi ketalon di pansi nili hingken ba nang litu macenya pidi pin kado kabe karbe rong ra pantani cenderung tensi yang tingtong kadok haja ke kan lake isi karbi ajutang barim binong non he nonjon penle haja ke kan kalilo haja lake hako penta nangkan bomwang bomsi non puanta haja kan bomlo lason si langpher constituency kaparlo jilang so hawaralong rongasar barikaterona hem along hacakan ponlo hacakan kia prang ada porahut ningkan esek arjon ke claim kedam ke messenger phan servo pi servo popen tirim teram atuma phan chingduk chardom chardi ponlo labangso tirim taram kaching duk pon womud wokan mesen pen tirim taram chingduk chardom chardi ponlo hako pen riso ejang atum sokeroi aron atang dokoksi puthot asai risoi jang pen sokman tang roi ponsi puthot hacakan ponlu labangso ingdeng kethom kechok hacakekan mate wopong kethom kechok hacakekan arona je kibi pon along mesen pen pachun pon long pemilo wolong komaji pen thengdom tokbi lutiki mi news karbiang long
Bari taram. Hola mendut lo hai. Englang sama kuy. Kira lo mau ya. Hola ke, bang lo. Ah, saya lah pesan mama. Mensing hansia rong non ovi kimiari so e jangatum kachar lia hin kapaprang don theknangji lapen amena jutang jubat lapen pindeng sompot kai keta kirim kibire theknangji pu akemang pen jasemet ovi kimiari so e jangatum aphan RD chipipon lason si thang niphai siar ni karbining kan kimiar ni pache tondun si lo kachar li kethek ari so e jangatum aphan karcho amai bipon lo bangso amai along mai charipon mai hempu rupen hanse rong asar ahin pensi charipon bangso maya long owe kimiari soe jang aphan thonglong beke kat richuang hoi kachithi lengpum sokchon ke kan ritnong chingdi ke kan sonsuri kachi bung pen chenglok ason kachepate pedoponsi rat amai pi pedoponsi chethan chimun lapen chepare seroi amai pedopon bangso amai along aluhi aman pen dolointi mondal president BJP longki hanse SGB atum pen chenglok penang an ke thekiding atum chetong dunsi loga charli ari soe jang aphan ning pathe ponsi ingsam jin pen pechun pon news report Lutikimi news Karbi Anglong nilitum lasun ningkan kimi Karbi ningkan kimi thang tarik isi nilitum laso karchu labang ke pining pen an ingdeng pli an legal lo lasi nilitum along ladak aluhi sarpu atum ke chohang tadu lasi aluhi sarpu kenang an nangachi tong dundu lasi laso aluhi sarpu ke ilitum milining arlo ting ne pin aluhi sarpu lakel nilitum along kor kanthi kondidensi along presiden akai ing tia sangho dolo inti alang lila an nilitum along alang lila an apor alang li nilitum along apor cien pen alang li 2 ghonta 3 ghonta sose dak nilitum along alang li nitum phan laso barim ruik pi men singhan serong thang tari siningkan kimi karcho along alang li laan nitum phan arong alona pidun thek laselang li phantan li suri kadom pajir iglo lapen pini nilitum ladak keceng pen kejut lake keceng sin nilitum arong rong grup riso yang doan atum pen nitum cilang si rong asar ro asar cinthong rohang diuri perang ke pen nitum jamli athon pen ceng muri pen karchu tapaduiglo laso archu igdet pen nilitum rong siru wisi nilitum lapugli lahoy ningkan sek pen arnam pharu chithok nangi pu awumut wakanda pariprat lapen laso tangdet pen api nilitum tirim teram ha pusar pisar pen laso bang klem tekang thun lasi pini rong acari nilitum rong abasapi iglo nilike apen ako osomara phan ansu se aprang japon ji pusi ni di jok jak pen
Japon iglin lo. Lapo an si nilam theke intan ka. Ini berita kelan sih kang tonton iglo. Lai bom tami LK News Karbi yang lo.